Ma tā upu e ono, o le leanga o Israelu ma le malaia e tupu ai. Tā lofa i e o whaatala noa i Siona, ma e ono nofo whaatala noa i le maunga o Samaria. E ua ta ua i atunu usilisili, na o i aile a ingo Israelu. I au tau o atu i kālene, ma vava ai atu, i le tau o atu ai a matotele, i le o ifo ai kata i Filisitia. E sili e lo lantou le lei i nā malo, pe sili e o na tele lo lantou lau ele ele, i lo au tau lau ele ele. Tā lofa i e ua manatu o mamao le aso vale, ma whaalatalata maile no fo o iai le whaasaua. O e tā o otoi moenga ni fo elefane, ma lātou tā o otoi o lātou moenga, ma a ai tamai mā moe o le lafu, ma tamai povi ai le fale povi. O e pepese whaatasi ma le leo le nā peli, ma lātou sauni mo i lātou la au pese, e pei o tā vita. O e unu waina i putetele, ma ui ate i lātou yu e sili o na lelei. A waleti ngā i lātou ono le malai o Iosefa. O le melea, e tawhea i nei i lātou. E mua mua i e tawhea, e mawai atu le alanga fia fia o e tā o oto. Ua tautole ali o Jehova i lona soifua, o lo fetalai mai ai Jehova le atua o au. Ua au ino i le mamalu o Jakopo. Ua au ino, fo i o na maota. O le mele o te tu ina atu waile a ai ato ma mea ua tumu ai. A fai fo i e toto e tangata e to atino ngā fulu i le fale tasi, la tou te o tia i lava. E si tia se tasi e le usolo na tama. O le na te susunu fo i a te ia, e au mai ai iwi ai le fale. Na te whape atu i le, ua i mea au pito i totonu o le fale. Pe ai se tasi ua iai pea i a te oe. O na tali atu fo i lea oia, e lea i lava. O na whaapea mai lea oia, whaalolongo ia, a wae le tatau o na ta ua le suafo Jehova. A wafa auta mai ea, ua polo i atu Jehova, na te taia fo i le fale tele ia solo, ma le fale iti iti ia le petia. E tau fetuli ea solo fanua i le papa, pe suatia ai ea e se tasi i povi. A waua utau liu i rosa le whaamasinonga, ma le fua o le amiotonu i la ena. O autau o e fia i se mea whaatau waa, o e whapea mai. Po ua le maua mai ea i lo tātou malosi o nifo mo i tātou. A o le nei, whaauta mai, le a ingo Israelu e. O te whatu ina se tasi nuu, lātou te whai o e mo lātou fili. O loo fetalai mai ai Jehova le atua o au. Lātou te whaasau wā ia te outou. E pau mai i le mea ui atu ai amato. E pau mai i le vai tafe o le vao.